Te harakeke te kōrari, ngā taonga tuku rere iho, o te rangi, o te whenua, o ngā tūpuna. Nō Inia ōku mātua ōku tūpuna, i te taha o tōku pāpā ko Muslim te iwi, i te taha o tōku māmā ko Hindu te iwi. Nā reira, Salaam Aleikum, ā, Namaste hoki. I whānau mai ahau i te pito o te ao, ara ko Rotorua. Ināianei e noho ana ahau ki Pōneke. Ko Meena Qadri ahau. I tipu ake ahau i te whenua taurikura o Rotorua, he hononga o tōku whānau ki Te Arawa otirā ki Ngāti Whakaue. Ko tōku māmā te tākuta wahine tuatahi i Rotorua. I tērā wā i tata ki Ōhinemutu tōna whare tākuta. Nā reira, tokumaha ngā tāngata i reira nāna i whakawhānau. I tōku pepitanga i whiwhi te ingoa waenga ko Kahurangi nā tētahi tūroro o tōku pāpā, ko Remy Morrison tērā, he koroua ki a Scotty Morrison. He taonga tēnei ingoa ki ahau. Ka haere tahi tōku whānau me te whānau Tapsell ki tō rātou marae i Makatū. He wāhi tino haumaru mōku i te rawa. Raranga raranga harakeke I rongo au i te reo Māori i Rotorua i tōku tamarikitanga. Ka waea ōku taringa ki te reo Māori. Ko te reo Māori te reo takitaki o tēnei whenua. Koirā te take o tōku haerenga reo Māori. Mā wai e whakarauora te reo Māori? Mā te tangata whenua, mā te tangata tiriti, mā tātou. Ko te reo Māori e hono ana i ahau ki Rotorua, otirā ki Aotearoa, ki te taiao hoki. I ēnei wā nei, e whai wāhi ana ahau ki tētahi kaupapa kia whakarauora te harakeke mō te raranga i tēnei rohe. Ka kōrero ahau i te reo Māori ētahi wā i tērā horopaki, hei whiri te hononga ki ngā tāngata whenua o te kaupapa. Me kōrero Māori ka tika. Nāku i tēnei i raranga, e pā ana te tāmitanga, otirā ngā taru o tawhiti, hei tauira ngā rāpiti. Ki au nei, ko te raranga he mahi pai i tōku ruahinetanga. I mua tē taea e au te noho noa. Kia ora. Namaste. Ko tā Te Kāhui Matariki he whakakotahi i a tātou. Arā te kōrero e mea ana, Matariki Honganui. Kua whakaoho ērā mātauranga i tōku hiahia kia ako i ngā kōrero o tōku ake whakapapa. Dhanyavad. Welcome. Thank you. I tōku taha Muslim, ko te ingoa o te kāhui Matariki ko Thuraia. He ingoa hirahira, ko tōna tikanga he huhuatanga. I tōku taha Hindu ko te ingoa o te kāhui Matariki ko Kritika. Ko tōna tikanga ko ngā kai tapahi. I tētahi kōrero ka wawao ngā atua wāhine i ngā hoariri i ngā kino hoki. Anei e hoa, ko te chai a te rangatira. Kia ora. Ka akiaki ahau i ngā tauiwi, rangahautia te kōrero o tōu whakapapa me tēnei whenua hoki. E pēhea tō hararei o Te Aranga? Āe, i haere māua ko tōku hoa ki Ōtautahi. Ah, nē. Ahakoa ko wai nō hea, ka kitea ngā whetū i te rangi e tātou katoa. Nāku tēnei koha i raranga mōu. Oh, ataahua, tēnā koe e hoa. Tokomaha o mātou i tae mai i ngā wāhi kua pāngia e te tāmitanga, te pakinga rānei. Koira te take e mārama ana ētahi o mātou te whāinga o te mana motuhake. Ko te haepapa nui me ako ngā tangata Tiriti e pā ana ki te hītori, ki te Tiriti, ki ngā uauatanga me ngā wawata o te iwi Māori. E noho! Pēhea koe? Ka huihui mātou te rōpū kaikōrero mō te parakuihi i a Paraire, ngā tangata whenua, ngā tangata tiriti. Ka kōrerorero mātou e pā ana ki ngā piki me ngā heke o te wiki, ki ngā pitopito kōrero, ki ngā tōrangapū, ki ngā pakipūmeka, ki ngā whakaaturanga, ki ngā porotēhe mō ngā take e pā ana ki Aotearoa. Ko tēnei tētahi rautaki e tipu ai tō mātou māramatanga o te ao hurihuri. Ka kohi ahau i ētahi kāri hei tūhono ki te hītori o Rotorua. Hoi anō, i ētahi wā, ko te mahi tino pai a ngā tangata tiriti, ko te noho. E noho i te taha, ka haere te iwi Māori i te ara o te mana motuhake. Ko te wharenui o Tamatekapua tēnei. Ko te kapa o Ngāti Whakaue tēnei. Ko ngā mea nui ki au, toitū te whenua, toitū te tangata whenua, toitū te kanorautanga o ngā tauiwi, toitū te Tiriti. Ko te reo te take.